Видза оланныд! Эфирын «Вочакыв» уджтас. Талун миян студияын официальнӧй вуджӧдчан бюроысь уджалысь Илья Лыткин. Бур лун. Бур лун. Сьӧкыд кӧть шуны тэнад уджалан местасӧ, сы вӧсна мый, да, оз тшӧкыда волыны сэтчӧс уджалысьяс миян дорӧ. Официальнӧй вуджӧдчан бюро — тайӧ, рочӧн кӧ кыдз сійӧ шуны? Рочӧн сійӧ шусьӧ бюро официального перевода. Официального перевода. Сідзкӧ, тэнад уджыс йитчӧма кутшӧмкӧ вуджӧдчӧмъяскӧд. Да, ми вуджӧдалам Коми Республикаса Юралысьлысь индӧд тшӧктӧмъяс, вуджӧдчам Коми Республикаса сайтсӧ и уна мукӧд удж. Вуджӧдчам вывескаяс, вӧчам синхронный перевод ыджыд мероприятиеяс дырйи. Ну, официальнӧй текстъяс, шуам сідз, да? В основном, да, официальнӧй текстъяссӧ вуджӧдалам. Законъяссӧ, шуӧмъяссӧ. Тайӧ кутшӧмкӧ миян эм закон, оланпас, код серти ми тайӧ должнӧсь вӧчны. Да, миян эм государственнӧй кывъяс йылысь оланпас. Но ме сійӧ юала сы ради, медым йӧз гӧгӧрвоисны, мыйла татшӧм котырсӧ вӧлі сӧвмӧдӧма, сы вӧсна мый эм миян кык государственнӧй кыв. Да, и текстъяссӧ колӧ вуджӧдны кык кыв вылӧ. Видзӧдлы. Но гӧгӧрвоана, мый татшӧм торйыс не сӧмын Комиын. Кор эм кык кыв официальнӧй, и, дерт, шуам, кодъяскӧ водзджык мунӧмысны, водзмӧстчӧны, кодъяскӧ этшаджык вӧчисны, да, ну, шуам, бӧртиджык заводитісны. А вот тэ ӧні неважӧн вӧлін Якутияын. Якутия йылысь ме уна тор кывлі. Абу сӧмын сійӧ, мый сійӧ медся ыджыд республикаяс пӧвстын. А нӧшта на сійӧ, мый сэні уна тор национальнӧй проектъясыс вӧчсьӧны, шуам, да, мукӧдыс весиг чуймӧдлӧны. Ме тӧда, мый сэні, шуам, снимайтӧны художественнӧй кино, коді мунӧ кинотеатръясын якутскӧй кыв вылын, да. Дерт, сійӧ тшупӧдысь ме эг на воӧ, сы вӧсна мый тайӧ зэв дона тор, и сэтчӧдз колӧ просто быдмыны, да, и творческӧй йӧзлы колӧ быдмыны, актёръясӧс колӧ быдтыны, и традициясӧ колӧ вӧчны. И вот висьтав, вот Якутияӧ тэ мунін кутшӧм ради, мый ради? Но помкаыс мунны вӧлі конференция да курсъяс, кодъяслӧн могыс вӧлі отсавны вуджӧдчысьяслы, татшӧм сикас вуджӧдчысьяслы, кодъяс вуджӧдӧны, переведиталӧны национальнӧй кывъяс вылысь роч кывйӧ либӧ мӧдарӧ. Вот. И ме тоже зэв уна тор кывлі, мый Якутия чӧжис зэв ыджыд опыт та серти, кыдзи сӧвмӧдны колӧ ассьыныс кывсӧ, ассьыныс культурасӧ. Вот, и ме буретш та могысь ветлі, медым юксьыны опытӧн. То есть мый миян бурторйыс эм, мый налӧн бурторйыс эм. Тайӧ вӧлі менам поездкалӧн могыс. Тайӧ ветлӧмыс тэнӧ шемӧсмӧдіс кутшӧмкӧ ногӧн, да? Да, ме чуйми, кыдзи бура найӧ удитісны сӧвмӧдны тайӧ вот перестройка кадсянь 20-30 воӧн сӧвмӧдны ассьыныс кывнысӧ, якутскӧй кывсӧ. Вот. Вот видзӧдлы, карын. Карын, да. Якутскын. Тэ пыран магазинӧ, сёрнитан якутскӧйӧн? Да, найӧ сёрнитӧны, кызвын йӧзыс сёрнитӧны якутскӧйӧн и лавкаясын, университетын. Ме уналаын ёнасӧ эг вӧвлы, но ме вӧлі университетын, и, ну, быдлаысь сэтысь кывлі якутскӧй сёрнисӧ, и лавкаясӧ пыравлі, и ветлім ми парламентӧ тшӧтш, и правительствоын, и зэв уналаын сёрнитӧны ас ногӧныс, якутскӧйӧн. Ага, и парламентас налӧн тшӧтш эм кутшӧмкӧ сэтшӧм жӧ бюро, переводчикъяс, ещӧ мыйкӧ? Вуджӧдчӧмнас налӧн занимайтчӧ зэв уна структура. Парламент пытшкын эм отдел, вуджӧдчан отдел, сэні уджалӧны кымынкӧ вуджӧдчысь. Сэсся правительство бердын асланыс вуджӧдчысьяс, эмӧсь ас вылӧ уджалысьяс, ИП-яс, кодъяс сетӧны переводческӧй услугаяс. И ставныслы уджыс тырмӧ. Сэтшӧм уна вуджӧдчӧны? Да, унаӧн вуджӧдчӧны именно якутскӧй вылысь либӧ якутскӧй вылӧ. А збыль татшӧмыс овлӧ, мый, шуам, сэні, ог тӧд, Госсовет сійӧ шусьӧ или, ну, парламентыс кыдз? Государственное собрание шусьӧ. Государственное собрание, да. И вот сэні, шуам, сійӧ мунӧ кутшӧмкӧ сэні совещание, шуам, рабочӧй. А кодкӧ петӧ, якутскӧйӧн заводитӧ сёрнитны. И сэсся сійӧ вуджӧдӧны. Онлайн, кыдз шуасны. Татшӧмыс овлӧ? Налӧн эм торъя морт, шусьӧ синхроннӧй вуджӧдчысь. Мый сійӧ синхроннӧй вуджӧдчысь? Сійӧ морт, коді специальнӧй система пыр наушник пыр, торъя микрофон пыр, ӧтпырйӧ, сійӧ жӧ кадӧ вуджӧдӧ, кор мортыс сёрнитӧ, шуам, Якутскын, сійӧ ӧтпырйӧ вуджӧдӧ роч кыв вылӧ. И роч йӧзыс, роч кывъя йӧзыс пукалӧны наушникъясӧн и кывзӧны тайӧ переводсӧ наушникъяс пыр. И татшӧм мортыс пыр пукалӧ, кыдз налӧн тайӧ шусьӧ дежурный переводчик. То есть сійӧ пыр пукалӧ торъя кабинкаын и виччысьӧ, депутатъясыс кӧ заводитісны Якутскӧн сёрнитны, сійӧ дась вуджӧдны роч вылӧ. Парламент уджалӧ, пукалӧ кӧнкӧ саяс морт, коді виччысьӧ, кодкӧ кутас кӧ якутскӧн сёрнитны, мед пыр босьтны и вуджӧдны сійӧ. Дзик сідзи, да. Да. Но зэв интереснӧй опыт, то тэнад киад, гашкӧ, ме тайӧ петкӧдла. Ага. Да, менам, кыдз шуасны, ме кужан, кыдз тайӧ петкӧдлыны. Вот ме тайӧ газетсьыс нинӧм лыддьынысӧ ог куж, сы вӧсна мый якутскӧй вылын, сідз, мый сяма тайӧ газет? Тайӧ налӧн общественно-политическӧй газет, шусьӧ «Юркар». «Юркар». Киин куарат. Ага. Куарат — сійӧ рочысь босьтӧм кыв, город. Ага. Но ёна вежсис кывйыс на ног серти. И вот тадзи юргӧ, киин куарат. То есть столица рочӧн. Миян «Коми му» газет кодь, да? А, позьӧ шуны, да. Но тайӧ «Юркарса» газет тыдалӧ. Вот. Но тайӧ ставыс, дерт, гижӧма якутскӧй вылын. А вот тані зэв интереснӧй тор, челядьӧс велӧдан, кывлы велӧдан татшӧм небӧг, да? Видзӧдлы, якутскӧй, русский, английский, куим кыв вылын. Мыйла ме тайӧс ньӧби, ме ачым тшӧтш тӧда английскӧй кыв, и вот, ну, тӧда, мый миянын, Комиын, татшӧм сяма книгаясыс абуӧсь, кӧн эськӧ бы ӧти книгаын вӧлі бы и коми, и английскӧй кыв, ну, и роч кыв. Вот, и кыдзкӧ ме кӧсъя татшӧм сяма жӧ, татшӧм сяма тор жӧ комиын вӧчны. Вот видзӧд, прӧста ветлӧм эз ло, да, лоӧ кӧ татшӧм небӧг, тайӧ, ме чайта, зэв нин бур, сы вӧсна мый, но, збыльысь бура вӧчӧма. Зэв качественнӧй, да. Ага. Но мый ещӧ интереснӧй торйыс вӧлі, мый тэнӧ шензьӧдіс ещӧ Якутияас? Менам вӧлі пыр юалӧм, кыдзи найӧ сы выйӧдз сӧвмисны, кыдзи сы выйӧдз вермисны сӧвмӧдны якутскӧй кывсӧ. Вот, и сэсся асьныс висьтасисны меным, мый кыдзи тайӧ сӧвмӧмыс заводитчис перестройка кадӧ, 90-ӧд воясӧ. Налӧн артмис вынсьӧдны торъя концепция, национальнӧй, ну, якутскӧй кыв сӧвмӧдан концепция. И подулас тайӧ концепцияын вӧлі национальнӧй ас кывъя школа ловзьӧдӧм. Мӧд ногӧн кӧ шуны, 90-ӧд вояссянь, первой классянь нёльӧд классӧдз найӧ велӧдӧны сӧмын якутскӧй кыв вылын. Став предметсӧ. Став предметсӧ, нёльӧд классӧдз. Сэсся вочасӧн вуджӧны роч кыв вылӧ. И сідзкӧ, мый артмӧ, мый тайӧ 30 воӧн, 90-ӧд восянь ӧні 19-ӧд во, сӧвмис-быдмис дзонь поколение йӧз, кодъяс зэв бура кужӧны сёрнитны якутскӧйӧн и рочӧн тшӧтш. Вот. Да, тайӧ, конечно, зэв интереснӧй тор, но медым сӧвмӧдны, шуам, да, сы мында челядьӧс, медым велӧдны нёльӧд классӧдз кӧть нин, да, челядьсӧ. Сэк колӧ мыйта велӧдысьӧс корсьны, медым найӧ тӧдісны якутскӧй кыв. Сійӧ найӧс колӧ дасьтыны жӧ. Сійӧ вот уджыс тоже, буракӧ, налӧн вӧчсис. Да, налӧн зэв бура уджалӧ якутскӧй филология кафедра. И сэсся тайӧ быттьӧкӧ эз на тырмы, найӧ восьтісны мӧд кафедра. Буретш якутскӧй роч, роч-якутскӧй вуджӧдчан кафедра, перевод кафедра. Татшӧм кафедра эм налӧн? Да, налӧн эм татшӧм кафедра, и сійӧ тоже 20 во кыдз эм. Но вот бур, и сёрнитӧны йӧзыс, и коланлуныс налӧн эм. Кыдз шуасны, тайӧ ас кывйын, да? Вот. А кутшӧм ещӧ проектъяс, гашкӧ, культурнӧй проектъяс, ме ог тӧд, кодъяс найӧ вӧчӧны? Вот ме висьталі первойсӧ, мый найӧ кино вӧчӧны, да? Тайӧ, кыдз шуасны, сенсация коркӧ вӧлі меным, но тайӧ збыль сідзи. А мый ещӧ сэні? Но налӧн зэв бура сӧвмӧ якутскӧй театр, Саха театр шусьӧ. Кыдз тэ гаралін, и сӧвмӧ кинематограф ас кыв вылын. Вот. И вообщесӧ найӧ зэв ёна радейтӧны ассьыныс мунысӧ. Миянӧс, например, нуӧдлісны мерзлоталы сиӧм комплексӧ. Сійӧ мерзлота, сійӧ 200 метра мыйкӧ му пыдӧ, му пыдын дзик кын му, коді некор оз сыв, оз сыв. Миян, буракӧ, Воркутаын татшӧм сяма жӧ эм мыйкӧ му пытшкӧсыс, да, местаяс. А налӧн зэв уна территория, тайӧ кын му, мерзлота. И, ну, позьӧ шуны, мый тані интереснӧ, кын му. Но найӧ сэтшӧма ёна радейтӧны бара жӧ мунысӧ, мый тайӧ мерзлотасьыс вӧчисны дзонь комплекс. Только эз писькӧдчыны му пытшкӧ, а писькӧдчисны гӧра пытшкӧ. И вот миянӧс сэтчӧ нуӧдлісны, ми пырам гӧра пытшкӧ, и сэні примерно 20 зал, и сэні залас дзик кӧдзыд, 15 градус кӧдзыд ӧні вӧлі. Сэні став яй видзӧны али мый? Позьӧ яй видзны, да, электричествотӧг, найӧ тоже быттьӧкӧ шмонитӧны тадзи. Вот, но найӧ сэні вӧчисны 20 зал, ну, позьӧ шуны, краеведческӧй музей. И ставсӧ вӧчисны, став экспонатсӧ, фигураяссӧ да мый да вӧчисны йиысь. Например, кутшӧм черияс олӧны Якутияын. Ме ог тӧд, там 10 ли там 20 чери. Зэв ыджыда вӧчисны йиысь, гывӧрысь, позьӧ шуны. Мукӧд музейяс, кор пыран, колӧ бакилӧ пасьтавны, полиэтиленовӧй. А сэтчӧ, наверно, колӧ гын сапӧг пасьтавны, медым пырны. Мед он кынмы. Сэтчӧ колӧ бура кышасьны, бура пасьтасьны, сэсся тэныд сетасны лыжи ветлан бедьяс. Мыйлакӧ? Зэв вильыд. Зэв ставсӧ жӧ гывӧртӧма, мыйкӧ кынмӧма йиыс пытшкас. Туйясыс йиӧсь. И мед тэ он усь, мыйкӧ сетасны лыжнӧй бедьяссӧ. Вот. Так, татшӧм туристическӧй кутшӧмкӧ тайӧ бренд бара жӧ, наверно, лои, да, шуам, пыравны му пытшкӧ, кӧні эм вечнӧй мерзлота. Ме налысь юалі, кыдзи ті думыштінныд, вот, позьӧ шуны, воздухсьыс или, ну, холодсьыс вӧчны туристическӧй продукт. И найӧ шуисны, потому что миян унджыкся нинӧм быттьӧкӧ и абу природаын. Тайӧ миян эм холод, дзик мыйкӧ тайӧ кӧдзыд поводдя, ми сыысь вӧчим туристъяслы петкӧдлантор, шуӧны. Позьӧ шуны, мый Якутия тэнӧ мый вылӧ кӧ ышӧдӧ асьтӧ? Ну, вот тэ кӧсъян вот татшӧм книга лыддьыны, шуам. Гашкӧ, ме ог тӧд, гашкӧ, мыйкӧ ещӧ кӧсъян вӧчны. Ну, ме чайта, мый миянлы колӧ сӧвмыны сідзи жӧ и коми кывнымӧс. Вот, и кыдзкӧ заводитны ловзьӧдны национальнӧй школа, потому что кыдзи якутъяс бара пыр меным долисны, мый став помкаыс, мый ми бура сӧвмим, тайӧ национальнӧй школа ловзьӧдӧм. Миян тоже вӧлі кусан выйын, и вот ми ловзьӧдім, и ставыс сэсся лоис быттьӧкӧ бур. Бур. Якутъяс миянлы шуисны, мый ставыс заводитӧ школасянь. На серти, да. Семьясянь тоже, да. Но и школасянь. Бур. Аттьӧ, Илья, мый волін миян студияӧ, тэ медводдзаысь на миян передача вылын. Ме чайта, тэ нӧшта на волан миян дорӧ, бара кутшӧмкӧ ветлӧм, гашкӧ, лоӧ, гашкӧ, бара кутшӧмкӧ проект, сы вӧсна мый тэ бура уна кыв тӧдысь морт, и унала ветлысь морт, и уна йӧзкӧд паныдасьысь морт, сы вӧсна век лоӧ мый йылысь миянлы висьтавны. Аттьӧ, мый волін миян студияӧ. А телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, мый талун миян студияын вӧлі, видла шунысӧ, официальнӧй вуджӧдчан бюроысь уджалысь, вуджӧдчысь Илья Лыткин. Став бурсӧ. Аттьӧ.